bertemu lagi di Piantara Motovlog. Ojo kendor tetap gasdor. Yo lo. Ya toh. Kali ini saya mau biantar banget loh suaranya. Mau pure sound knalpot requestan MP4 ya. Jadi saya tuh mencoba meminjam knalpotnya Putra Jupiter itu loh bro. Jupiter MP4 yang tak review kayak. Dia pakai knalpot Kuproiner, terus ini pakai Norifumi requestan MP4 ya. Kayak bajir ngomongnya loh suaranya. Suaranya bledek. Duh. Ini desa ya, kalau kayak kelampel ki wong ndak. Ini tas cilok kira lho, perkewa. Tapi kalau di desa itu suaranya kenceng. Terus kalau di jalan raya itu biasa. Karena ya padat mungkin ya. Terus ini motorku habis tak cuci ya. Oh, suaranya delon. Berparah ini. Berparah pol. Lo ya, delon. Bayang nggak? Lewat sini wae yang tidak ada pemukiman, jadi malah aman, clear. Tipenya atasan ya. Kalau dipakai punya aku itu bawahnya nggak enak belas loh, berebet pol ya toh. Tapi kalau udah namanya requestan MP4 ya, jadi atas bawah tengah atas itu udah enak kalau dipakai Jupiter ya. Tuh bawahnya berebet pol kok. Tuh berebet tak berne ya tengah deh. Jalan weh sambil tekson. Tuh suaranya uang ini. Kemarin tuh saya di soal motorsport ya, yang jadi Serono ya, saya disuruh sana ya. Namanya ya Mas Dian dari Jogja ke Wonogiri, era didolali ya perkewa tau bro. Jadi ya mampir sana. Dari sono jarak dari rumahku Google Map itu 1 jam, tapi kemarin tuh cuma setengah jam ya. Terus hujan dan badai reget motorku terus tak cuci ini. Kalian ngevlog lah. Sahar ya suaranya. Dana. Ini bukan saringan setengah, bukan saringan full ya. Mbok saringan kepiye model? Saringannya modelnya Los Pol. Jadi saringannya cuma ini. Nah, sini loh. Gus semene saringannya. Semene loh. Nah, saringannya semene. Segini saringannya. Nah yang full ini cuma besi, nggak bolong-bolong itu loh bro. Ini ngampet edan. Asem suarane, gila nih wong. Balap ya, bang ngumpulin sudi geblak awet dia.
ini tuh jam berapa ya? Jam 12 ya, habis luhur aku langsung gas ngeplok. Jadi ya nggak beri kencang-kencang ya, luhuran soalnya. Kalau pagi itu mau ngeplok itu kuliah. Terus ya banyak polisi depan ya pagi itu. Mantep pol. Ini suaranya persis tim Jesuku Thailand loh bro. Thailand, Malaysia, tim Jesuku sing emek-emek semua yang bannya kecil-kecil loh, ban MG tim Jesuku. Ya suaranya persis. Kok ngene suaranya. Paling habis ini tak tukar bro, tak tukar knalpotku yang Rolliner. Ora suci knalpot kau ini, buset bro ini kuping. Tapi ya gar enak sih. Iya loh. Yang punya knalpot ya Putra, Wisnu Putra di bengkel. Mas buat bensinmu diisi. Kemarin tak isi 20.000 bro. 20.000 tuh biasanya kalau di Jatisrono pakai knalpotku yang Rolliner itu PP. Nah, bareng pakai knalpot ini gaji boros banget bro. 40.000 loh. Jaraknya 60 kilo. Pertamax turbo 40.000, 60 kilo. Ini masih kedip-kedip belum tak isi ini. Boros ya. Jadi 40.000 10.000 1 liter ya. Ya 4 liter lah. 60 kilo ini 4 liter. Kalau ini kedip-kedip biasanya kalau New CB itu masih 2 liter. Ya 2 literan lah. Ya. Ya boros sih. Standar itu harusnya 1 liter 43 kilo ya. Ya. Bang, kenapa kak? Enggak, Willy. Saya tuh takut gelar kuning bro. Saya tuh mau bedain toh. Lah saya tuh pas erekan toh, erekan Willy di jalan raya itu gelar kuning. Kalau Willy di jalan raya itu gelar kuning. Tapi kalau Willy di pedesaan itu enggak gelar kuning. Entah apa yang dipikiran YouTube ya, saya nggak tahu. Kok banyak aturan sekarang ya. Clear. Mantap ya. Oh ya, ada yang tanya kemarin, yang DM saya banyak. Mas, done saknone yang kedua, saknone motor yang di Jatisrono Wonogiri. Itu nerima bor apa atau tunat, Mas? Ya, kalau yang saknone motor Jatisrono itu hanya servis ya, servis ganti part-part, misalnya kampas, ya pokoknya ya part-part servis lah. Bukan part-part tune up atau bore up ya. Kalau tune up bore up tetap di Jogja. Katanya mekanike kemarin. Jadi intinya yang megang yang Jatisrono itu bukan Mas Rian atau Sandi Conel. Yonel ya. Pas ini weh. Tak mampir sih. Saya tuh mau mampir ke bengkel dulu, Bro.
bengkel mana Mas Kalista ya. Lah temenku ning ngono wis tuh. Kalau bawa Jupiter sekalian tukar apa knalpot. Derna yo. Mantep, sorry. Oke, sampai sini dulu aja ya. Tunggu video selanjutnya ya. Yo, wis krungu tak kenapa teh ngarep tak krungu kenapa teh. Ya kan. Oke, matur nuwun. Tunggu video selanjutnya. Oke.